Wel, fel o'n i'n gweud gynne, lyswn ni edrych ar hanes Zorobabel. Dyn gret Zorobabel. Un reswm o'n i'n licio fe, amser nes i'r sgwrs i'r bobl ifanc sbel fawr yn ôl. Yn amlwg mae'n ddyn dew, ond i enw fe, fi'n hoff iawn o'i enw fe. Lyswn ni wedi galw un o'r plant yn Zorobabel Jones, ond oedd ddim hawl. Iago, ti oedd fi fod yn Zorobabel Jones, ond oedd Lois yn pyllu. Ond Iago, ystod cico i'n unan. Ond yn enw gret, a fi'n cofio dy ci fi, sa'n siŵr sod o'n nhw'n perthyn, oedd tylwth dy fi, a 4 brawd, Ebenezer, Eliasar, Jezreel a Zorobabel. Na beth i enw nhw, tylwth i dy ci. So mae'r enw ystod wedi apelio i fi. A wrth i ni ddysgu fwy am y dyn hwn, gyda'r enw anhygoel, ni'n gobeithio bydd ni gweld Duw ar waith. A fel ni'n gweud, ni wedi edrych ar yr hanes yn ddiweddar, ond mae'n gret cael edrych yn falle o ongl gwahanol a dysgu rhywbeth newydd gobeithio, rhywbeth mae Duw gyda ni ar ein cyfer ni. So ni'n mynd nôl yn llyfr Haggai i 538 cyn Crist. A chi'n cofio fel oedd yr Israeliad ym Babylon, a Nebuchadnezzar, brenin Babylon, wrth gwrs wedi cipio'r Israeliad a mynd â nhw i Babylon. A chi'n cofio'r hanes y geithglyd a Daniel a'i ffrindiau ac yn y blaen. O'r adeg hon mae'r hanes yn dod. A wedyn ni'n darllen yn 538 cyn Crist, mae'r cynulliad cynta, y remnant cynta, yn dychwelyd o Babylon i Jerusalem. A Zorobabel yma sydd yn iarwen nhw ar dychweliad cynta allan o Babylon. A ni'n darllen fan hyn yn llyfr Haggai, mae llywodraethwr, neu governor Juda oedd Zorobabel, a bod e'n perthyn i bobl enwog yn ei genedl, a bod e'n ddyn pwysig. Fel ni'n gweud, yn dod o linach frenhinol, a fe nath arwen y bobl allan o Babylon. A mae llyfr Ezra hefyd yn disgrifio ac yn sôn am yr hanes hyn. Mae'n gweud yn llyfr Ezra, mae nifer y fyntau gyfan oedd 42 o filoedd, 360. So 42,360. 40,000, dros 40,000 o bobl Israel yn dod allan o Babylon. Lot fawr o bobl, a Zorobabel i arwen nhw. Ond hefyd mae'r rhif hyn yn gweud bod lot o bobl Israel, bobl Juda, wedi penderfynu aros ym Babylon. Oedd fwy o iddewon yn Babylon, ond 42,000 oedd wedi dewis mynd nôl. Mae hwn yn gweud bod lot o'r Israeliad wedi dewis aros yn Babylon, felly oedd bywydau cyffyrddus yn nhw. Felly oedd bywydau moethus yn nhw. Oedd lot o'n nhw wedi cael ei geni, wedi cael ei magu, wedi mynd i'r ysgol, a nhw'n teimlo'n gytrefol felly yn Babylon. Wellta nhw aros yn Babylon a mynd nôl i Jerusalem. Felly nhw'n dechrau dod i addoli diwiau y Babyloniad. Ond nhw ddim eisiau mynd nôl i Jerusalem, mynd nôl i Juda a gwasanaethu Duw. Ond nhw'n hapus i addoli diwiau eraill. Ond oedd y 42,000 yma yn ffyddlon, a nath Zorobabel i arwen nhw. A oedd y ffordd galed wrth gwrs nôl i Jerusalem. Ond y peth cyntaf wnaethon nhw ar ôl cyrraedd Jerusalem oedd ail adeiladu'r deml. Ond nhw eisiau aberthu ac addoli Duw. Mae Ezra 3 yn gweud, ei bod yn ofni'r bobloedd o ddiamgylch, yr holl elynion o'i hamgylch nhw, oedd yn gelynion cryf yn byw yn yr ardal hon, ac ei bod nhw'n ofni'r bobloedd, codasant yr allor yn ei lle. Wnaethon nhw adeiladu yr allor a'r deml yn Jerusalem, yn gweitha y gelynion o ddeiamgylch nhw.
A ddigylynion yma'n trial stwa'r gwaith, sabotadio'r gwaith. O'n nhw'n esgus helpu ond eisiau dinistio'r gwaith o'n nhw, fel rhyw cowboy builders. A mae nhw'n gweud, mae Ezra 4, mae'r Iddewon yn gweud, ni chewch chi ran yn y gwaith o adeiladu tŷ i'n Duw, ni. Ni yn unig sydd i adeiladu i arglwydd Dduw Israel. A mae hwn yn wyndo y gelynion lan, a maen nhw'n mynd yn grac. A beth maen nhw'n gwneud yw ysgrifennu llythyrau, diri, i frenin Persia, gynta Ahasferws, a wedyn Artaxerxes. A Ezra 4 ni'n darllen amdano nhw anfon llythyr i Artaxerxes, a mae e'n ateb nôl. A mae e'n ateb nôl yn gweud taw brad a gwrthryfel o ddadeiladu'r deml hon. A bod rhaid i nhw stopo ar unwaith, neu bydd Artaxerxes ei hun yn dod lawr a sorto nhw mas. So maen nhw'n rhoi stop ar y gwaith yn anffodus, a dyma le ni cyrraedd llyfr Haggai. Ar ôl 14 mlynedd, mae 14 mlynedd wedi mynd hibo, mae Duw yn anfon Haggai i gyrryddu'r Iddewon. A beth mae Duw yn neud yn gynta yn adnod 2 i gweud, mae'r bobl hyn yn dweud na ddaeth yn amser i adeiladu'r tir arglwydd. Mae dechreuon nhw'r gwaith, ond nawr maen nhw wedi rhoi lan y gwaith. Mae Haggai yn dod a gweud, ai amser yw i chwi eich hunain fyw yn eich tai moethus a'r tŷ hwn, y deml, yn adfeilion. Oedd yr Iddewon wedi gadael falle lle cyffyrddus y Babylon, ond yn awr ni'n darllen fan hyn, nhw'n byw mewn tai moethus. Felly nhw wedi adeiladu tai i'w hunain. Felly o'n nhw'n gartrefi cyffyrddus, felly rai mowr. O'n nhw'n ymhyfrydu yn eu tai nhw, ymhyfrydu yn eu cyfoeth nhw. O'n nhw'n mwynhau gwella eu tai nhw. Nid jyst tŷ oedd e, ond tai moethus. Felly nhw wedi gwneud lot o waith ar y tŷ. A nhw'n ymhyfrydu yn y tai. A mae Duw yn gofyn i nhw, beth yw i blaenoriaethau nhw? Maen nhw'n byw yn eu tai moethus a tŷ Dduw yn adfeilion. Nawr os neges fan hyn i ni, nid falle bod tai moethus yn rhywbeth anghywir i gael o gwbl, nid bod ni'n gweithio ar y tŷ, ond ble mae'n blaenoriaethau ni? Oedd y cynulliad, y remnant ffyddlon, wedi rhoi lan y cyfan i fynd i Jerusalem, ond nawr ond nhw wedi tynnu llygen nhw oddi wrth Dduw. Oedd eu bywydau nhw yn refolfo o amgylch eu hunain a gwella i bywydau nhw. Mae Duw yn gofyn i ni hefyd, ble mae ein blaenoriaethau ni. Oedd ein bywydau ni yn refolfo o amgylch ein hunain ni. Os da ni fwy o gonsern am ein hunain nag am Dduw. Hyd yn oed pethau da, adeiladu tŷ, gwneud tŷ cartrefol i'r teulu. Pethau da, ffindo cartre newydd i'r eglwys, rhywbeth da. Ond oeddi hwn yn tynnu'n llygen ni oddi wrth Dduw. Oeddi'r holl bethau da yn tynnu llygen ni wrth Dduw. Mae'n rwydd iawn i adael hwn i ddigwydd. Wrth i ni feddwl am gartre newydd a falle gwerthu'r adeilad hon. So ni moyn i'n meddyliau ni, yn holl ymdrechion i fynd ar yr adeilad yn gynnu. Ni dal moyn gwasanaethu Duw, ni dal moyn estyn mas yn y gymdeithas a pregethu gair Duw i bobl eraill. Hwna dylse fod ein blaenoriaeth ni, nid yw e. A mae Duw yn gofyn i ni, beth yw ein blaenoriaethau ni. Mae Duw yn gofyn i ni, fan hyn, fel nath e i bobl Israel, adnod 5, ystyriwch eich cyflwr. Ystyriwch eich cyflwr yn Saesneg, give careful thought to your ways, consider your ways. Oedden ni yn rhoi Duw ble dylse fe fod. Achos sylwch ar y canlyniad i bobl Israel fan hyn yn adnod 6. Haiasoch lawer, ond medi ychydig. Yr ydych yn bwyta, ond heb gael digon. Yr ydych yn yfed, ond heb eich lenwi byth. Yr ydych yn ymwisgo, ond heb fod yn gynnes byth. Y mae'r sawl sy'n ennill cyflog yn ei gadw mewn cod dyllog.
Oedd pob peth nhw'n trial wneud i'w hunain ddim yn llenwi i bywydau nhw. O'n nhw'n gyfforddus, o'n nhw'n gyfoethog felly, ond eto o'n nhw'n chwilio am rhywbeth arall. O'n nhw ddim yn wir hapus mewn gweud fan hyn. O'n nhw'n bita, ond wastod eisiau mwy. O'n nhw'n ifed, ond gyda syched am fwy. Mae hwn yn ddisgrifiad o bechod, ni'n gwe? Neu wastod eisiau fwy. Dyma siwr mae cyfalafiaeth yn gweithio. Y fwyaf sydd gan berson, y fwyaf yw ei angen am fwy. Mae pethau matero, pethau'r byd hwn, o brofiad, ni'n gwe? Maen nhw ddim yn gallu llenwi ein bywydau ni. Y pleser y byd hwn yn para am dymed bach. Oeddech chi'n teimlo fel hyn y bore yma? Oeddech chi'n teimlo fel hyn, wastod eisiau mwy, wastod angen fwy, bod rhyw dwll yno chi, ffili i lenwi. Oeddech chi, fel yr Israeliad yma, yn bwyta ond heb gael digon, yn yfed ond heb eich lenwi byth. Wel, mae Duw yn dweud bore yma, a mae'n ail ydrwch sylwch, adnod 5 a adnod 7, ystyriwch eich cyflwr. Mae'n bwysig, mae Duw yn ail adrodd, ystyriwch eich cyflwr. Oeddech chi'n yfed, ond heb eich lenwi byth. Wel, trowch at Dduw, fel mae Iesu'n gweud yn Ioan 4. Bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto, ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Rowch eich bryd y mythau Duw, neu ge mythau'r byd. Dyw pethau'r byd ddim yn llenwi ein bywydau ni. A sylwch, mae canlyniad i bechod. Canlyniad i bechod yn ein bywydau ni ac ym mywydau yr Israeliad fan hyn yn Haggai 1. Adnodau 9 ymlaen. Yr ydych yn edrych am lawer, ond yn cael ychydig. Pan ddygwch y cyneuaf adref, yr oedd yn chwythu arno. Pam? Am fod fy nhŷ yn adfeilion a chwythau bob un ohonoch a thi i fynd iddo. Dyma pam yr ataliodd y nefoedd y glith ac y cadwodd y ddeiar ei ffrwyth ac y cyhoeddau sychder ar y ddeiar, y mynyddoedd, yr yd, y gwyn, yr olew, a'r bopeth o gynnyrch y tir, a'r ddyn ac anifail ac ar holl lafur dwylo. Mae'n gweud fan hyn bod canlyniad i bechod, nag oes e? Mae Duw yn cosbi i bobl fan hyn oherwydd i gwrthryfel, oherwydd i pechod. Mae gan bechod canlyniadau. Nid jyst bod e ddim yn llenwi ein bywydau ni, ond mae Duw yn cosbi. Mae pechod yn arwen at gosb. Ystyriwch eich cyflwr, mae Duw yn gweud fan hyn. Oeddech chi wedi troi, oeddech chi wedi gweud sori i Dduw am eich pechod chi. Oeddech chi wedi rhoi eich bywydau chi yn ei ddwylo fe. Sylwch beth nath Zorobabel, adnod 10. Gwrandawodd Zorobabel ar lais yr arglwydd ei Duw a geiriau Haggai y proffwyd. Gwrandawodd Zorobabel. Gwrandawodd y bobl ar Dduw. Wnaethon nhw sylweddoli bod eu blaenoriaethau nhw yn anghywir, sylweddoli nhw bod eu meddwl nhw fwy ar eu hunain ac am Dduw. Wnaethon nhw ddod at Dduw a gweud sori ac edrychon nhw unwaith eto ar Dduw. Wnaethon nhw ifeddhau'r i air Duw. A mae'n esiampl dda i ni, oedd y bobl yma yn byw mewn byd tywyll, paganaidd, syniadau, crefyddau eraill o'i amgylch nhw, pwysau erythrol yn nhw i gyd ymffurfio. Oedd eu ffrindiau nhw, eu teuluoedd nhw falle nôl y Mabolon wedi troi yn erbyn Duw a wedi dechrau addoli Duwiau eraill. Ond fe nath Zorobabel, i gwendid nhw, i pechod nhw, wnaethon nhw droi yn ôl at Dduw. Wnaethon nhw ifeddhau i Dduw. Oedd e'n gwybod bod Duw eisiau nhw yn ôl yn Jerusalem. A oedd e'n barod droi cyfan lan. Oedd e'n gwybod bod Duw eisiau nhw i adeiladu'r deml. A ni'n darllen gweitha threats yr ymerodwr. Wnaethon nhw wneud y gwaith. A mae'n bwysig i ni hefyd, nag oes e?
i sylweddoli pwy i ni'n gwasanaethu, i sefyll yn erbyn y byd, i wrthod y demtasiwn, i gyd yn ffurfio'r byd, a i addoli diwy eraill ta beth i nhw. Oedd Zorobabel yn cofio i bwy oedd e'n perthyn. Y Zorobabel yn cofio bod e'n dod o linach frenhinol, bod e'n oer i frenin Juda, Jehoiakim, yn fab i Zelathiel. A ni hefyd yn perthyn i deulu brenhinol. I ni'n perthyn i Dduw, Rifeiniad 8. A mae'r ysbryd ei hun yn cyd-dystiolaethu yn hysbryd ni, ein bod yn blant i Dduw. Ac os plant etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd etifeddion a Christ. I ni perthyn i Dduw. Eisiau ni gofio i bwy i ni'n perthyn i. A eisiau ni gofio ar y ddewyd yma i ni, yn adnod 13. Mae Duw yn addo i ddewon, mae'n addo i ni hefyd, yr o'i fi gyda chwi. Felly ni'n ofni, felly ni'n teimlo'n fach iawn yn y byd yma. Ond mae Duw gyda ni, mae Duw gyda ni. A sylwch wrth i'r Israeliad i ymateb i air Duw. Sylwch beth digwyddodd. A chynyrfodd yr arglwydd ysbryd Zorobabel ac ysbryd Joshua a gweddill y bobl. Mae Duw ac ysbryd Duw yn cynyrfu i ened nhw. Nawr maen nhw ar dan. Maen nhw'n excited, maen nhw'n hapus, mae llawenydd gyda nhw. Mae dyma diwygiad, ni'n gyfe? Ysbryd Duw yn dod ac yn ysbrydoli i bobl. Na beth sydd angen yn ni i weddio. Bydd Duw yn dod lawr yn ei ysbryd ac yn ein ysbrydoli ni. Wel, dyma'r neges i ni, ni'n gwe. Eisiau ni ryndo ar air Duw, i fyddhau, a bydd Duw yn addo bod gyda ni, a bydd e'n anfon i ysbryd i symud ein heneidiau ni. Eisiau ni edrych ar Dduw. Gwaith Zorobabel, gwaith yr Israeliad, oedd adeiladu y waliau, y deml. A dyna'n gwaith ni, ni'n gwe? Adeiladu eglwys Dduw yn ein ardal ni. Dyna'n gwaith ni. Mae lot o eglwysi'n adfeilion o'n amgylch ni. Eglwysi ymarw, capeli ymarw, achos maen nhw ddim yn pregethu gair Duw. Eisiau ni fod yn ffyddlon i air Duw ac adeiladu i eglwys yma, fel nath Zorobabel adeiladu'r deml yn Jerusalem. Mae Duw yn gofyn i ni heddi, a'i amser yw i chwi eich hunain, fyw yn eich tai moethus, a'r tŷ hwn yn adfeilion. Yn angen o'n amgylch ni. Oedden ni'n barod i wneud gwaith Duw yn ein hardal ni. Cofiwch air Duw i ni. Yr o'i fi gyda chwi, a mae fy ysbryd yn aros yn eich plith. Peidiwch a gofni. A beth digwyddodd i Zorobabel wedi iddo fe droi yn ôl at Dduw. Cofiwch, nath e sefyll yn gadar dros i Dduw. Nath e gofio pwy oedd e'n perthyn ni. Nath e arwen i bobl i adeiladu eglwys Duw. A beth digwyddodd? Fe gath ei wobrwyo. Gath ei wobrwyo gan Dduw am ei waith. A nes i ddim darllen ond yn yr ail bennod o Haggai, adnod 23. Yn y dydd hwnnw medd arglwydd y lluoedd, fydd gymeraf di Zorobabel, fab Zelathiel fy ngwas, ac fydd wisgaf fel sel fodrwy oherwydd tydi a ddewisais. Y Duw yma yn dyngos i Zorobabel gymaint mae'n ei garu fe. Mae'n ei ddisgrifio fe fel sel fodrwy, signet ring. Rhywbeth drud iawn, rhywbeth gwerthfawr iawn. Rhywbeth, fel modrwy priodas, byddech chi ddim eisiau colli. Rhywbeth chi'n rhoi ar eich bisg chi, neu felly yr adeg hynny yn gwisgo ar chain o'ch amgylch eich gwddf chi. Rhywbeth gwerthfawr. A mae Duw yn disgrifio i wasef yn un fel rhywbeth gwerthfawr. A ni'n rhywbeth gwerthfawr i Dduw, neu gwni. Duw ddim eisiau colli ni. Gallwn ni ddim cael ein colli o ddwylo Duw. Mae hefyd yn dyngos bod Duw yn rhoi awdurdod i Zorobabel. Ond nhw defnyddio y sel fodrwy, y signet rim, i selio dogfennau, y royal seal.
Os oedd rhywbeth pwysig gan y brenin i ddweud, oedd e'n defnyddio y fodrwy i roi stamp ar y ddogfen. Mae hwn yn dangos bod Duw yn rhoi awdurdod i Zorobabel. Wel, na wobr, na rhywbeth anhygoel i Zorobabel i glywed, neu gyfe. Ond mae fwy i'r geiriau'n hefyd. Mae'n dangos bod Duw yn bendithio'r byd trwy Zorobabel. Chi'n gweld, oedd i dycie, Jehoiakim. Oedd gan Jehoiakim fendith Duw. Oedd fel petai y sel fodrwy ar fus Jehoiakim. Ond yn Jeremia 22, ni'n darllen bod Duw yn cymryd y fraint yma i ffwrdd, cynwyred am bod yn fyw, medd yr arglwydd. Pe byddai Jehoiakim, brenin Juda, yn fodrwy ar fy llaw dde, fydd dynwn di o ddi yno. Oedd Jehoiakim wedi siomi Duw am ei cymryd y fraint i ffwrdd. O nawr, trwy ffyddlondeb i oere, Zorobabel, mae bendith Duw yn dod nôl ar ei deulu fe ac ar ei linach e. A sylwch yn Mathew 1, beth yw llinach Zorobabel. Ni'n cael disgrifiad fan hyn ym Mathew 1 o deulu Zorobabel, ym Mathew 1 adnod 12. Ar ôl y gaethglyd i Babylon, yr oedd Jehoiakim yn dad i Zelathiel, Zelathiel i Zorobabel, Zorobabel i Abiwd, Abiwd i Eliakim, Eliakim i Asor, Asor i Zadok, Zadok i Achim, Achim i Eliwd, Eliwd i Eliazar, Eliazar i Mathan, a Mathan i Jacob. Yr oedd Jacob yn dad i Joseph, gŵr Mair, a hi aroddodd enedigaeth i Iesu, a elwyd y Meseia. Beth ni'n disgu fan hyn yw bod Zorobabel yn rhan o linach Iesu. A mae'r ffaith bod Duw yn dewis Zorobabel ac yn ei ddisgrifio fel sel fodrwy yn broffwydoliaeth o siwrd mae Duw yn mynd i fendithio'r holl fyd trwy un o ddisgynyddion Zorobabel, Iesu Grist, wrth gwrs. Hwn yw'r rodd fwyaf, hwn yw'r fendith fwyaf mae'r byd i gyd wedi cael, bod Duw yn bendithio'r byd trwy ei fab Iesu Grist. Yn anfon Iesu i ddelio'n pechod ni, i farw ar y groes ei mwy ni, i gymryd y gosb yn ein lle ni ac atgyfodi fe bod ni yn cael bywyd ni. A ni'n gallu perthyn, fel o'n i'n gweud gynnau, ni'n gallu bod yn ran o'r llinach yma, ni'n gallu bod yn blant i Dduw, ni'n gallu bod yn gyd etifeddion a Christ os ni'n credu yn ddoe. Wel, odych chi dal i stryglo yn eich hunain i ffindo y hapusrwydd a llywenydd a llonyddwch yn y byd. Oedden ni'n ymyfrydu yn ein pethau ni, yn ein moethusrwydd ni, yn ein doniau ni. Oedden ni yn ymyfrydu y methau y byd. Ond mae Duw yn gweud, ystyriwch eich cyflwr. Oedych chi yn bwyta ond heb gael digon, yn yfed ond heb gael eich llenwi byth, yn ymwisgo ond heb fod yn gynnes byth, yn ennill cyflog ond yn ei gadw mewn cod dyllog. Oedych chi'n dibynnu ar eich hunain? Wel, trowch at Dduw. Ni'n gweld bod pethau'r byd ddim yn gallu llenwi. Mae pechod yn dod â canlyniadau yn ein bywydau ni. Mae cosb yn dod, ond mae Iesu yn barod i gymryd y cosb yna eich mwyn chi. Mae Iesu'n barod i lenwi ein bywydau ni y bore yma. Gadewch i ni roi Iesu o flaen ein llygau ni, yng nghanol ein calonnau ni. A cofiwch a ddewid Duw i ni. Yr o'i fi gyda chwi, a mae fy ysbryd yn aros yn eich plith. Peidiwch a gofni. Er mwyn ei enw. Amen.